Já, komið þið sæl. Ég ætla í þessu myndbandi að fara yfir það hvernig við setjum upp Python forritunarumhverfið á Mac 12. Það verður síðan annað myndband þar sem ég fer yfir hvernig við setjum upp Python fyrir Windows stýrikerfið. En kannski það sem við ættum að kíkja á fyrst er það að skoða hvaða Python eða hvort að Python er þegar uppsett á Mac vélinni. Og til þess að gera það, þá ætlum ég að opna svo kallað skipanaskil eða terminal prompt. Ég get gert það til að vera með því að ítta á command og space á Mac, þá fæ ég upp þetta svo kallað spotlight search, sem er command takkin og space. Og það getur hreinlega bara að skrifa terminal, ítta á enter og þá fæ ég hér, það er svo stækka þetta, og fæ ég terminal glugga, eða skipan að sker og ef ég slæ inn hér Python þá kemur upp hér Warning, Python 2.7 is not recommended og ástæðan er svo að þetta er gömul útgáfa af Python, Python 2 en nýja útgáfa af Python er Python 3. eitthvað og við ætlum einmitt að nota reyndar útgáfi sem er Python 3.9. eitthvað þannig að það er að passa ykkur á því að við erum að keyra ekki útgáfu Python, eða Python útgáfu 2. eitthvað í þessu námskeiði. Þannig að segja hérna quit, en þá er spurningin, hvernig setjum við þá upp útgáfu 3? 3. eitthvað. Og ég get gert það með því að fara bara hérna á net og sagt hérna Python download og þá fæ ég þennan, fer ég inn á þessa síðu sem heitir, sem er inn á python.org, sem er download síðan þeirra. Og þá sjáum við hér að ég get hlaðið niður Python 3.9.6 og það getur vel verið að þið sjáið nýrri útgáfu þegar þið skoðuð þetta myndband og þá setjið þið hana bara upp og það er allt í lagi með það. Og en ef ég hleð þessu hérna niður, This type of file can harm your computer. Do we want to keep Python anyway? Já, ætla að segja bara keep. Þá ég sérst að hlaða niður núna pakka sem eru uppsetningarforrit fyrir Python á Mac. Og hérna getur sagt open þegar ég er búinn að þessu og þá raunverulega fer þetta uppsetningarforrit í gang og ég segi bara continue og í staði segja tíma að fara í virkjunar bak við einstök atriði hér í uppsetningarforritinu þá ætla ég bara segja alltaf continue hérna og samþykkja leyfismálin, setja þetta upp, installera. Nú setur uppsetningarforritið Python upp á þessari Mac 12. Það tekur hérna kannski eina mínútu eða svo. Og þegar við erum búin þá verður til Python 3.9 mappa undir, við skulum sjá, er hún ekki undir Applications, ef við fer í Applications. Python, sjáum við, Python 3.9 er hér, mappa. Já, gamla mappi sem er Python 3.7, en þetta er nýja mappa sem var til hér, Python 3.9. Við opna hana, þá fæ ég nákvæmlega það sem ég sá á. Hvað segir upp sem ykkur fórðið hérna í lokin? Congratulations, Python 3.9.6 for Mac OS was successfully installed. Þau loka því bara. Og ég, do you want to move the Python installer to the bin? Og ég segi bara já, move to bin. Það er ekki að eiga uppsetningarforritið lengur. Nú, þá er spurningin, hvernig veit ég hvort að þetta tókst, þó hún sagði reyndar að þetta væri successful, en ég þarf náttúrulega að geta keyrt Python upp hjá mér. Þannig að ef ég fer aftur í terminal eða skipanaskilina, og þá gildir náttúrulega sama ef ég slæ aftur inn Python, þá fæ ég útgáfu 2.7 vegna þess að það er sjálfgefin útgáfa fyrir Mac. En ég ætla að
fara út af þessu aftur með kvitt. En til þess að keyra Python 3 á, þá segi ég einmitt Python 3. Og þá sjáum við hér Python 3.9.6 sem er sú útgáfa sem ég var að setja upp. Þannig að þetta segi ég með það að hann við tekist og svo get ég til dæmis prófa hérna. Ég að því að ég er komin inn í svo kallan Python Tulk sem gerir mig kleift að prófa að skrifa Python skipanir og sjá niðurstöðuna. Þannig að hérna get ég sagt til dæmis print hello world, set þetta í gæsalappi, þá verður það svo kallar strengur sem við lærum síðar og þá skrifast út hello world. Ég get sagt hérna print 1 plus 2 og það er 3. Þannig að þetta sýnir mér það að þessi Python uppsetning á nýjustu útgáfuna Python, hún gekk á þessari tölvu. Og aftur segi ég hérna quit og loka. Nú, þannig að ég er í svokvöldum terminal skipana skil þegar ég er að keyra Python, en það er önnur leið og hún er að nota eins konar forritunarritir sem heitir idle. Idle kom hérna með, sjáðu því hér, idle er eitt af þeir forritum sem kom með Python uppsetningunni. Þannig ef ég slægi inn idle hér, þá reyndar fæ ég útgáfu 2.7. eitthvað. Og það er aftur eitthvað sem ég vil ekki, en til þess að fá útgáfuna sem ég vilja nota þá segi ég idle 3 um þetta. Sambærilega háttu því að Python 3 á hann. Og þetta er nú reyndar dálítið lítið, þannig að ég ætla að stækka þetta. Fara hérna preferences, stækka letri þar að segja. Segjum við það 14, stæðan fyrir 11, segja apply, ok, þannig að þetta orðið aðeins stærra. Hérna get ég þá sama hátt og ég gerði á hann, sjáðu, print 2 plus 4. Nú er ég í sambærilegum túlki, nána sama túlki að ég var í á hann þegar ég var í terminal. En munurinn er sá hér að ég get líka búið til forrit og vista það og gert það síðan aftur. Sjá hérna aðeins. Ég er bara stækkað það aðeins meira. Svona. Það er að segja, ég get farið hérna í file og sagt new file, búið til nýja skrá og skrifa hérna Python skipanir eins og hello world og print, hvað er það að segja, programming is fun, svona, og sagt síðan run module, nú ætlum ég að keyra þetta forrit sem ég var að skrifa, þetta er forrit sem minn heldur tvær skipan. Þá segir hún að ég verði að vista þetta forrit fyrst af hann það er keyrt, og við skulum bara kalla þetta test hérna, það verður til í möppu sem heitir hratt. Og þá segir hún invalid syntax vegna þess að hér gleymist svíi opnast og þá var ég að vista þetta aftur svona með get gert það hérna með file save og nú gerir segi run module aftur og þá keyrir hún sjá að þið forritið og hérna skrifast út hello world og programming is fun og ef ég gera það aftur segir mig lokið þessum glugga og lokið þessum. Já, þá reynda fór ég alveg út sem ég ætla ekki að gera, ég ætla að gera idle upp aftur. Nú ætla ég að ná í forriti sem ég var búinn að skrifa, það getur sagt file open. Hérna er forriti test.pyfsulon er endingin fyrir Python og nú getur ég sagt aftur run module og það keyrist. Þannig að munurinn á terminal sem ég var í fyrst sem er hér og idle, sá að í terminal get ég ekki vist af forritum. Ég get keyrt upp túlkinn og prófað ýmislegt en ég get ekki búið til forrit sem ég get vist á diskinum og keyrt síðan aftur. Idle er einmitt nota fyrir það. Hins vegar er enda staðan hjá okkur þannig að við munum eingöngu nota idle rétt þess að byrja með sem forritunar ritil en færum okkur svo seinna yfir í annan ritil sem heitir Visual Studio Code
sem að býður upp að ýmsa aðra möguleika og er svona öflugra til þess að nota við þróun á Python forrit. En þá ætlum ég bara að láta þetta duga fyrir uppsetningu á Python í Mac stýrikerfinu.